Lake krepbup achethe kavedet adim abang ke neli statue nangselam pipon nangji pu ajatlo. Mo mo sitame neli ta kachetheklok pen nening kangsam lapen ning karong kedo thekji aphan pu ajatlo. Lake alanglitum hem lo di. Alanglitum sitame aningkanvang ason thakthaksi, penang sitame alanglitum Christmas ketalonji aphan Hemphu Jisu Arnam amahang kethek arni pu alanglitum ko-an one ning cheparong pensi aningkanvang ason thakthaksi asomar atum pen di, achor atum pen aning cheparong nang pusi alanglitum sitame star sitame, lapuson chek pen alanglitum star sitame alangtum selamlo sitame laso star abangke penang abangke mepchoklo mate karkedetlo. No eviction! Karbi Anglong! Karbi Anglong! Lapen neli kai kerengji aphan ta sakori abangke nangpiponvek nangpo si neli abang ningje daklo neli ahin pen abangke. Athe tangka abangke pini lakh 5 nangpidet sitame, lakh 10 le nangpidet sitame tangka abang neli kai ke nangdunde mati. Lason thakthaksi la ne usa ta apran dam binlo, neli sita la rat pen ba havar hapat anong pen ke neli amathe chiprin nundun pon non abangke. Kapangcheng lote pini tame penap tame neli kedunlo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Non nelitum kedo abangke lake Chirim Thepi arong si dolo. Dak Chirim Thepi ilitum kachinghon nei, ning kachethenei karlitang ilitum khei nokbe lo, Phangcho Sangho alanglitum ahemtun si nelitum non vang-iklo Karbi Anglong Live pen sitame non aju. Lapen non anta labangso alam ke arjulongdet pen sitame non puta arleng kethe atum inut banghini ta nanghumri vangvelang. Ladak local MAC pen chenglok MLA sitame nanghumri vangvelang. Lasi ahokpet abirta ke-enji aphan alanglitum kopipi akesung kedo ma pen, inut amonit apran damjui, ilitum khei nokbe, ilitum longri longpat ajoine, khei long ajoine, ilitum akhei aphan ajoine si alangli apran chipidetlo pulote alangliphan lapuson alanglitum akesung ahut ahemtunpi, alangtum ahemtunpi aphan ilitum birta enpin pote ilitum aphan epap si eroji. Lasi piningve sitame non aju sitame ilitum vang nangkoklo. Charchim pen kilometer 5 ba 6 si dopo, Charchim pen helo-elo ladak abangke di, Chirim Thepi pu ahavar lo. Lasi alanglitum la Phangcho hem kedam atovar la langtha, lapuson si ingrampik an lang latum la tovar avelang. Lasi ahemtun sitame nelitum nangpaklang-ikpo vang na. Lake alang Phangcho hem ilitum khei longri apharman apran kechipi di ilitum anokbe lo, Phangcho Sangho ahem lo, jo alanglitum lake kopi ahormu ne alanglitum ladak sok pini kevan van ahor thela lo bon la hem langtha. Lake alanglitum hem lo di. Alanglitum sitame aningkanvang ason thakthaksi, penang sitame alanglitum Christmas ketalonji aphan Hemphu Jisu Arnam amahang kethek arni pu alanglitum ko-an one ning cheparong pensi aningkanvang ason thakthaksi asomar atum pen di, achor atum pen aning cheparong nang pusi alanglitum sitame star sitame, lapuson chek pen alanglitum star sitame alangtum selamlo sitame laso star abangke penang abangke mepchoklo mate karkedetlo. Si nangpaklang pon-ikpo ahem. Lake alanglitum chotun chodang ahem nangpaklangpo. Lake alanglitum ningkan isi kechoji asok lo bon lake ho. Lalo amantung amantung di sok lo, penang ke ningkan isi kechoji ama asok lo. Lapen lapu ke alanglitum cho, jo, lasonsi jo. Hui. Kigo, ami chupon tu de po. Lake di, alanglitum chotun chodang ahem lo, son pule pokok di. Kechobi ahem pen pu arlo nangpaklang ponpo vang hoi, cameraman. Jo lason arpong si chek ap si parpong. Anke lason son ke anke non ningkreng apor di tomon sitame but phlotji lake. Sitame alangli sitame ilitum Karbi Anglong arat aso atum ke 80% keduk kelak arat asai de binang apot. Jo lahelo ahem mang langtha. Ingjinso meme jo lasonsi parpong pa-oi pa-ai si. Ahem sitame alanglitum di chikim long pameme lang ingjinso meme di. Pangon. Lake alanglitum kedo ahem lo. Jo osomar di. Jo pu angoi. Jo. Kong era me kejang lo. Alanglitum ke hongplang ave di. Lasonsi lapu si bib. Lasonsi arum si kaiketa bebe nangpo dak ke hongplang ta avelo osomar atum lasonsi ke bebe langtha ingjinso si madi. Itum akhei la-an kesung. Ite longri la-an a-district kethe kedo ta ilitum kopi pusi chesongver nangkok ma la si siang theklo si. Lason alna alangtum alna lo. Lang. Oh. Oh. Puke alanglitum. Jo. Lasonsi alanglitum amusuri chihingji pusitame di. Tomon sitame puta nangbut phlotpo jo. La-an akesung di, ingjinso meme jo. Pulote non ilitum kedo abangke dak ilitum akhei anokbe lo, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, ilitum chepadukdun nei abangphu lo, jutang jubat nim rokom do-an alangli kachepadukdun. Lapen khei kachesong along kaike mata karjap kluk abangphu. Lapen non hejong ilitum labangso PGR VGR alam ke labangso kachesong along sitame parnisi alangli kopai kelangno pu nangkokpo, athema khei apharman si alangli nangkarjapdunlo amatsi hili amu kecho ajoine si alangli adim aklong amatsi apran damjuilo. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ke nelitum khei anokbe pusi hokponlo, lapen alangliphan kaike mata nelitum chingdukponverji. Lapen non nelitum alanglitum ahemtun pi along ansi nelitum non dak kevanglo, non abangke ladak abangke Christmas apor sitame aningkanvang ason a-Christmas kalidetlo, penang aningkan abangke alanglitum milur sitame kai muvedetlo, alangli ahem aripu si lapuson khei apharman, alangli longri longpat apharman kachesong along alangli apran sitame chipidet ajoine penang Christmas ke ingsamri ingsamdem asonsi nangmanlo. Lasi non neli along kedo abangke alanglitum kaprek kalilo, ilitum karlitang khei anokbe Phangcho Sangho alangli kachinghon achorlo, lapu ke alangli asarbura lo. Ong ahopo iklo. Oh, lapen lapu ke alangli kachinghon achorlo. Lapen ilitum labangso ilitum khei anokbe karlitang Phangcho Sangho, alangli koson pensi nanglitum labangso arni matong birta longphitlo ma, mate kosonsi nanglitum? Mane lason ajatlo ho, la CM abangke kenelo mati dak la tarik 21 arni abangke baji 4 apor meeting piji pu mati Kheroni lo. Amat laso meeting pulote chetongdunpet nang, Karbi lote Karbi pu khei lapu dhorom pine chipu nangne lapen ke party alam ave pu pensi lapahai ajoine pensi nelitum ta kedunlo. Lapen nanglitum ke dak Chirim Thepi pen ke rong isi tong kedunlo ma, mate nanglitum? Rong isi lo, nelitum ke BJP ave, Congress avelo, APHLC avelo, ASDC avelo, mane langpet pensi kedunlo nelitum abangke. Nalo. Amatsi la baji 4 ke kachingvai dopo mate CM si mei kephalo apot pu amatsi nangtum birta longsi nangtum adim aklong an pali damlo laso arni. Lalo first arni abangke. Acha. Lapen ke second arni abang ta Lason lo, lason thakthak lo. Ma la phas arni abangke dodedet apot lasi penap abangke kachepangsam thupo ma lasi laso arni ta chetongdun thuthai nangpo tangho. Ma rong isi isi ta dunpet nangji pulo ma lasi laso arni ta kedun thu nelitum ta banghini lo kedun. Ma la nini angbong ta nelitum ta banghini kedun-etlo. Amat neke laso, la arlong kachevarlo pupu, police atum pen arlong kachevar, laso ahut ke nangli nangtongdun ne? La arlong kachevar la kecheng pen alam pu nangkokpo. Mane la phas arni abangke nelitum ta dak pen damlo mati. Amat damlo la Tiniali along sun ampruplo, sundet pen hal dolong an damlo, anke la phas arni abangke halapu dolong parai ta Karbi atum si kanghong dam paphrang mati. Direct Bihari aphan attack le laso arni kedam kali mati. CM program doji la, lapu-an apor pu pen ajoine si kedam mati. Lapen det abangke puthot arni abangke laso arni abang ta, o penap ke meeting kene thulipo ma ingsamjin pen pajalo jo, amat ke nelitum ta dunthu juilo laso arni abang ta. Amat ke laso arni abangke nelitum abangke pu dolong parai si do-etlo mati. Dak Tiniali si anke hala Bihari atum abangke ha parai si nangkanghonglo. Anke nelitum kele ahut anke natnat kachehang lam kachepangjarloklo Bihari atum pen. Lam chepangjarlo, anke hapu pen, Nsihi pen pu ma jong, konat pen pu ma jong ho vanglo, risomar atum, Karbi risomar atum vanglo, amat bike pensi kevang. Amat ke hapu parai abangke latum aphan khangchek mesen theng, ari ta thengpetpetdetlo mati. Ari ta thengpetpetdetlo, lapen bike ta thengpi plinplinlo, me kaipi choklo. Amat ke laso aning sentiment amatsi lengke pu Karbi atum abang ta ke chepangsam nang pusita do thekthedetlo Karbi atum abang ta. Do thekthedetlo lapen ke hapu Bihari atum aphan abangke la kene, CRPF atum abangke chetoi juilo, lapen ke hala Bihari atum abangke ingsamrilo mati. Amat Karbi arisomar aphan atum aphan thenglongdet apotsi halatum abangke ingsamrilo. Amat Karbi atum abangke, o, chetheng nangne, chechok nangnelo, chepangsam putangdet le, kopi chonghoi si netum Karbi amonit aphan ke nangthengpi thudetlo. Lason aning sentiment amatsi ke pu nangkachirui ahut dukan abang thengtanglo. Anke ejak atum abangke me kaitanglo. Pajalo jo. Anke sitame laso ahut sitame nelitum hem asor abangke mane kapangsam dunji aphansi kipu. Kipudun pu neli abangke chethekdunde he laso ahut abangke sitame abangke thekdun long atum si nangthan. Nangtum chekai-ik dak ma ahut? Chekai-ik dak adim abangke dak ke dodelo ma hala Phelangpi along choche junje adim le damnang pajalo jo. Amat nelitum abangke sorlo penak mati, amat neli abangke aphrang vangbom pajalo. Amat neli hem asor abangke paphichet pajalo jo. Amat ke lapu pen kedam atum abang gari halaso ahut la meeting, la Tiniali along amat meeting pilang mati. Laso meeting kipi ahut ta neli hem asor ke ladak si kangnidun, angbong si kangnidun. Laso ahut ta neli chetheklonglang. Anke lapen det aphi abangke meeting pidet aphi abangke dak damnang pulo neli abang vangjuilo. Lapen ke hem asor abang ta kopu kopulo ne kedam laso ahut abangke hem asor ta phone cheponpedet mati. Amat neli abang ta chechininedetlo. Amat ke hala nangkedun paphi atum abang meeting nang-arjudundedetlo mati, lahai alam nang-arjudundedetlo, anke halatum abang jur muchotlo. Jur muchotlo lahai dukan kephripi, kethengpi, lahai along ke halapu hala CRPF atum abang ta, halatum abang ta vang paklon pare pu parai si. Anke dak Tiniali along si thok huplo. Amat ke hem asor abangke Hindi alam pen pure Hindi si ningje mati. Amat la abangke ningje ke ningje pu bon halatum aphan amat keme nangji aphan hijat pusi kipu pu. Si laso ahut abangke halatum nangthok hup ahut abangke. Lapen aphi kithi ilot ahut abangke relo, hala inut amonit aphan he pu konat ne ho Dongka pulo ne, Kuthipi. O, Kuthipi pu amonit aphan he. Akeng along apchoklo pu mati. Amat hala akeng along apchok ahut, herelo kerungdun tomtom along thapdunlang. Amat la thapdundet pen amat alang abangke koson one alangphan ta ruphitlo ta ha. Seta hedi alang abangke neli hem asor abangke non hala pusar atum abang ta nangthanlo. Alangli ke mane kat ta kat ke, thang ta kat ke, amat pu arjap lun so. Alangli ke police at lason CRPF atum athengno si arjap lun. Pu arjap lun pulo tangte ke-ap binong lo. Pajalo neli kedodam abangke. Mane kero ta, mane akeng along ta kali, mane son akengphu, akeng, son akeng sarti pene pu ta kalidetlo mati. Ap binong. La aning pen lason achethok angden ho. Lason alongsi kerolo neli hemsor aphan ke. Jai ni ma ke? Ajai, ajai. Ajai la ejai vet apot tong kerolo ne kopi jalo ne he. Me sita la aning along ke-ap apot ke lapu ladak abang ke hat chiplap lotlo. Amat laso kene ahut abang ke neli abang ke pu Jirikindeng kevang arut nathu he, Don Bosco nathu an vang-etlo neli abang ke. Anke neli hem asor aphan abang neli abang khobor chikuri thailo, jat thailo, anke pu hala krepbup-etlo, inut amonit ke avelo, dak jaga along pen masi pu abang ke arju ke arjulong-etlo he. Arjulong asut ke? Arjulong-etlo. Amat sita neli abang ke neli hem asor pu abang chechinine-detlo. Mane jahak Phelangpi asor lo ne, kali, Langmepi asor pu abang, Langmepi asor abang ke nangthanlo de. Inut amonit ke krep-etlo, dak ajaga masi avedetlo. Amat dah damnang pu jalo, anke nelitum abang ta oklem hurlo, anke neli abang ke, ai, neli hem asor ke konatsi kedo ma laho pu jalo. Ma neli last matha abang ke Kheroni hala Ingti hem do, alangtum aphrang pen ta arnam akam keklem sita alangtum jelang jirpo po pu jalo he. Amat hala daksi damjuilo, bon kaphere kathere amatsi pusi neli abang ke tinkok pu jalo jo. Amat anke neli abang vanglo, Don Bosco pen nelitum laso ahut keng pensi vang. Dak Matikhola hala forest gate an he. Dak anke nelitum keng pensi kevang. Amat anke gari abang ke rong pen vangbomlo he, nelitum aphan nangkangthumdun he. Amat anke dak an nanglelo, Matikhola an nanglelo, anke gari nelitum aphan nangkangthumdun agari abang ta nangkelelo. Amat la nangkele ahut neli abang gari nangledet pen anghap ingpu-aklo, neli abang ke pu ingnilun an lang ho. Ingnilunlo, anke dak hem pen abang ke dak Rongphar hem also abang ke phone nang-call lo. O pinu, konatlo nang kedo pu jalo he. Amat anke netum dak Matikhola alongsi dolang ho, netum non hem kevangji aphansi chesiklo jo, amat nangpunu aphan pen hala dak Ingti hem nang-ong anon aphan ke theklongledet ti Rubin. Amat hadak hemtap hala Longbir Serlong atum aphan thanra, hemtap nangphi atum aphan papethan namtha pu jalo jo neli abang. Amat anke nepu nelipo atum aphan than namlo, nepei atum aphan than namlo. Anke alomso dochot aphi pen ke ako phone nang-call thulo Rongphar hem also abang. O pinu, nepunu ke ave binonglo. Hah? Pu jalo nangthanphitlo. Anke neli abang ta manghuhaklo, ha? Pu. Anke konatlo nangthekdun long pu jalo he. Ma la Facebook alongsi nangkelo pu jalo jo. Amat anke aphoto nangpaklanglo, anke neli ta ladak pen ke nervous detlo. Mane hala aphoto abang ke nangpaklang abang hala hospital along kepon lerok ahut aphoto si nangpaklanglo. Mane lason along guli kero lahai achoi ape phlok-etlo he. Laso ahut an apotsi neli abang theklonglo. Amat anke neli abang ke kopu ma laho pu anke aphi ta chiruinolo. Anke kosonsi neli kapeledun thekpo ma laho pulo, neli chirubom vangbom, chirubom vangbomlo, la gari arlo sek ta ma hem nanglerok pen neli. Anke dak hem ta megyang thekthe, cho thekthe, jun thekthelo, ma adap ingthangvaklo, baji 4 nelitum dak hem pen bar ho. Neli ha Kheroni dam he. Dak hospital alongsi dolang ma, mate kosonson ma pu jalo, amat direct Igangtong ahem damlo, amat anke hadak pen khobor kuri, kuri, kurilo. First ako nelitum karjulong abang ke dak Hojai si do pu mati. Hojai postmortem alongsi do pu jalo he. Amat lapen ako aphi abang ke khobor longthulo, Hojai kali, Nagaon si do pu jalo jo. A Nagaon pen ko-an aporlo nangleji pulo, o baji 1 apor an ingni nangkokji bon pu jalo he. Baji 1 apor an ingni nangkokji bon pu jalo, amat anke nelitum ta kanghong, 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 kanghong. Lusinilo kanghong. Amat laso kanghong ahut abang ke ha baji 11 apor lone pilone ho, amat council pen atum abang la kevang kedam aphan he. Labang ke 50,000 nangpilo, cash si nangkepilo labang ke. Lapen ke adet budi chinghonglo, chinghonglo, amat ajo anlo mati nelitum ta non pu vangvelang ho dak pen. Anke nelitum hadak pen nangkebarsi baji 10 lo, dak nangkele det budi aphrang aphranglo nelitum kevang. Kalang lo. Anke nelitum dak hem nangkele baji 10 ra ebenglo. Baji 10 ra ebenglo, lapen ke la dead body nangkethon alogot abang ke 5 lakh checkbook ke nangpi ke nangpilo. Sitame Assam government ahin pen abang ke avepinlang thangnat ta. Lasi non neli kipudamji abang ke lalo, mane khei longri apharman ajoine pensi apran damjuilo mati. Amat lasi khei longri ajoine pensi damjuilo pu la ma lake krepbo adim abang ke patumi het ta neli ningjedunlo. Lasi non ta ningje thule thotpo mane lake krepbo achethe kavedet adim abang ke neli statue nangselam pipon nangji pu ajatlo. Mo mo sitame neli ta kachetheklok pen nening kangsam lapen ning karong kedo thekji aphan pu ajatlo. Anke council ahin aphan abang ke neli kachiningri damji abang ke lalo. Neli ke non ke neli chor ta avedetlo, apran damjui tangdetlo mati, amat choklem thekthe chodam thekthe neri nekeng lok-et asonsi neli manlo. Lapen non ke nahok ta kedamji kedoji kedam arapri lason ta avelo. Lapen ke neli ke na thangnat ta choklem thekthelo. Lasi council ahin aphan abang ke kachiningri ponji abang lapen neli kai kerengji aphan ta sakuri abang ke nangpiponvek nangpo pusi neli abang ningjedaklo neli ahin pen abang ke. Athe tangka abang ke pini lakh 5 nangpidet sitame, lakh 10 le nangpidet sitame tangka abang eli kai ke nangdunde mati. Lasi lahai osomar non ma ke osomar ta do, la bangphli pinso osomar banghini, arloso osomar banghini. Amat ke non amat ke osomar aphan abang ke sakuri abang ke pithekthedetpo mati. Mane pithekthedetpo pu adim abang ke akleng abang ke nonsi class 8 nat la. Pen kebi abang, adakvam abang ke class 4 nat la. Lapen arloso so kethe abang ke class 3, akebi si abang class 2 vet la. Ma lasi latum thethe tik abang ke neliphan ta sakuri te ekai kerengji aphan ke nangpi. Ahoklo, nelitum khenokbe pulote ilitum la JACAS kachesong ahut tame hem rit me kekai, council kepridamji pu halaso kachesong ahut sitame ilitum karlitang Rahul Singnar sitame heli amu ajoine pen apran sitame damnanglo. Lapen lason thaksi non hejong ilitum la Tapat along di, Oriwel Timung di, alangli sitame longri longpat ajoine lo, athema Khasi atum pen kaike mata la border alam ke halaso kachesong ahutsi alangli sitame apran damnang lapen non labangso kachesong along di, ilek longlo non ke bang akhei state along kedo, kangtui akhei jasemet Assamese society akhei atum sitame ilitum alongsi dolo, nangcherapdunlo, lake Karbi Anglong kachesong chot kalilo, lake Assam state kachesonglo. Athema non abang ke central along abang ke tribal versus non-tribal lasonsi alam ke sitame klanglo lapen labangso Hindi speaking pen kachesong pu alamsi klanglo, non abang central along sitame hur chodutlo. Laso hur chodut ajoine si non abang ke ULFA atum anta laso kachesong along nangcharjapdunji pusi alanglitum ta press release sitame chipilo. Non aphong abang ke ilitum Karbi akhei aphan kosonne ilitum labangso kachesong along ahokpet kachesong pu nangchinidunsi non abang kaprek kaprek Boro akhei punon, Dimasa akhei punon, tribal atum an ke, inglong aso atum an ke nangcherap nangchetudunlo pusi non abang ilitum chethekdun, kaike mata ning chingduklo lapen non amat ke Karbi Anglong kethe keding atum jasemet ladak local MAC punon, ladak ilitum MLA ta dolo dak di pulote komat atumsi non amat ke nanglitum akesung along, athema na labangso akesung along komat si nanglitum along nangcharjapdunlo mate dak abang kereng vangphlut pen nangchingki nangchethan aphan vanglo. Local MAC Rina Baideo ta vangve pen lang, labang ke non anta nanghumrire pen lang, thang khobor ta ave pen lang, CM abang pote de ala dead body neli kachingthum dam Kheroni kedam ahut abang pote CM amatsi neliphan abang ke phone nangchingki. Ma vangji le sitame nelitum abang ke paphichetpo pusi na pu CM abang ke. Seta Rina Baideo abang ke non anta thangnat alam ta ave. Nangkachelangdunji, nangkacherapdunji aphan abang ke thangnat ta avelang. Pini anta avelang. Ante MLA ke Rupsing Teron. La ta vangvelang, vangve pen lang lahai atum ke. Vangve pen la. Ahoklo la hini pen ta ison alam kaningje lahai alam ta chethanpon nangkoklo. Athema ahormu abang ke 163 ne ko-an ne puthot arni pen ke labangso CM sir ahem me chodet pen, laso adhara sitame DC pen, labangso aluthui paklanglo, la baji 6 pen, adap baji 5 pen baji 6 an abangke, gathering longlelo pu alam alanglitum paklanglo. Sitame isi alam abang lalo, manghudam meme alam abang lalo, alanglitum, lathi charge ke lathi charge lo to. Lake alanglitum ta self defense aphan lathi charge nangkoklo. Athema labangso armung aphan kosonsi control ji ma. Athema, a police akethenei tame dak nanghumri nangkoklo, kecheng ahut ko kevangvedetlo, anuttin ta chetheklong pronglo. Lapen ke, labangso, kachesong abangke jasemet, lake isi time bomb asonlo, lake anuttin ta chechinilo. Athema hunger strike mane choche junje pen kachesong abang kangni jongsi jo thom parlo pulote laso aphi ke administration ahin pen council puno state government asor latum ke intervene vek nangji, vangvek nangji adim aklong chingki chethang nangji. Athema lake suicide a system binang mati. Athema choche junje monit pulote by chance mo latum thilotlo pulote mami inut bak kachesong anok bejong thilotlo pulote komatlo risk enpo. Labangso ahormu abangke hala kecheng ahutsi nithom aphisi alanglitum vangvek nangji pulo. Sitame arni dingklui ajoine si non abangke arnam ta aning kehanglo. Ilitum akhei ta batai batai kachesong, batai batai kachesong ta. Kachesong ta dak masi jutkok, dak masi jutkok, Delhi arongsopi longlele, state government ta anu ta chevarve, lasonsi karju ta karju kangtungte, lasonsi ilitum chetheklong sa non abangke ilitum anokbe lo, ilitum kachinghon, Karlitang Phangcho Jangho alangli apran damjui pusitame labangso kachesong abangke non abangke, la nangdeng sitame nanglelo. Sitame labangso alanglitum lathi charge kipi ahut, labangso lathi charge kipi ahut alanglitum, firing ji pusitame kechengsi ke alanglitum blank fire abangke apvek nangji pulo angsong abangke. Tear gas appo laso aphi ke alanglitum blank fire angsong sitame ap nangji. Laso aphisi alanglitum apji pusitame alanglitum bullet, son hedi plastic bullet pensi ap nangji aron era ateng pulote. Sitame lapen ako jongsi, laban, lapen ta control un-e, jongsi plastic bullet pen ta ap pen labang ta control un-e, chekak vangvedet, rat atum chekak vangve, aphi-ong arlong kevar jongsi pu tar tharlim ahut pulote alanglitum ap ke ap tame sitame alanglitum ake ap nangji aron do, alanglitum akengphu patong rutsi arumsi alanglitum ap nangji, akengphu kengtham ba pen arumsi alanglitum ap nangji pulo. Sitame non ani nangthan ke alangli ke arjap thor pensi labangso arjap thor aphan theklong pamesi. Non alangli nangthan ateng pulote alangli ke inut abangphu aphan, already akeng ro-etlo, laso arlengpo aphan alanglitum tempo ne magic ne kopine thapdunlang. Pulote alangli ke hadaksi karjaplo. Pulote inut amonit aphan lapuson arjap thor theklong pen kosonsi la-an akangtui a-level le kosonsi hele amuke ap hailo lalo. Monit bang ajon thi-o pu ta kali, kethe keding thulang. Keding di. Kethe keding. Lasi aning along kethe keding thulangsi aning along keru. Laso alam pulote neli abangke kedodam abangke ke-ap chenam si pupo neli ahin pen abangke. Lalo, lasi ani nangthanlo, labangke ke-ap binong asonsi ilitum non chethekdamlo athema, aphu an lele chotlo la, lason aning alongsi ke-ap pulote lake direct, mane murder lo, lake cold blooded ke-ap chenamlo. Lasi, laso ahin pen abangke state government sitame, alanglitum sitame labangso koiphot kechipi nangji pusi ani sitame nangdim. Koson pensi nangli ma birta kelongne, nangtum ke dak Rongber Rongthak lo ma mante? To neli thek ansi nangthan un chotpo. Neli men Harsing Ingti, lapen la non thilot arlenghai ahupo lo. Neli abisi alam ke ningjedun un thekthe seta neli kachini ansi neli ningje chotji. Amat alangli abangke la kachesong, cheng Hombar arni abang alangli damlo. Anke non an kecho apor alangli vanglo. Vang pen ako laso neli phodun loklo, amatsi neli pulo. Bai han hun ave seta pu-an kechotong ma pulo, kangchirlo ong he. Amatsi neli an nangsi ta chopo pu. Amat neli chopulo. Arnisi bak ke padak nangji, arnivang ke dun nangne nangli pulo. Amatsi kachesong pulote neli ke ingtonte. Non neli ning pungbom ho. Amat nangli ke sartanglo, amat nangli ke nangdun nangne o, ong he. Amat nangli ke hem dojoi non, amat neli ke ingtonte pu neliphan nangthaklo. Lapu-an ke nangli ta ningje nangne bo, pulo anparke neli ta khang un-edetlo. Puthot ke ha daprang abangke alangtum achor pen ako damtanglo. Anparke ha baji sirkep, baji kep rebeng apor an ke hapu asor an ta inut banghini vanglong, anpar ke areal longphitlo, anpar ke aphoto ta theklongphitlo. Anpar ke neli ta halaso ahut pen masi ning dukdetlo. Masi neli kejut kecheng alam ke neli la-an chotlo. Lapen thu ke ahoklo, thi ke thidunlotlo tema. Longle phelang ilitum Karbi Anglong havar hapat kacherai nangji aphansi alangli apran amui chipidet pensi avi a-ok kuli barut arideng si alangli thi longvek amat lake ke-ap ta ke-ap chinam, lake jongklok pensi ke-ap ateng pu nangkoklo. Amatsi labang ke dak Karbi Anglong a CM punon, EM punon lahai ta ansose akerap do nangji. Lapen ako central government pen ahin abang ta lake akerap ave pulote neli pen ta ning hunhe. Laso ateng jongsi ako pangchengbom alang pulote neli amat ta chiprin dundut pu non abang ke. Neli ke la non thilot abang ahupo chadilo. Labangso kachesong along jongsi state government atum initiative nangdunde, council asor atum jongsi initiative nangdunde pute i-usa ke chevoi chot kalilang. Nangli sitame Oh, neli dorkar ke thurdunlo. Neli ning samse. Non ta neli mekri meklang ateng si neli nanglitum aphan nangjonai dunlo, nangthan dunlo. Neli amatsi ning hunhelang. Non abang ke neli amatsi kangplong dunpo. Saru sita neli ke dunpo. Athe neli aphrang kachesong dun ta amonit. Lason athak si la ne usa ta apran dam binlo, neli sita la rat pen ba havar hapat anong pen ke neli amat ta chiprin dundutpo non abang ke. Kapangchenglo te pini tame penap tame neli kedunlo. La-an si nanglitum aphan nangthan dun thekchotlo. Lalo, pu alangli asopo, nangli pen. Non ke pu ke arnam arni nangplang tanglo, ba arnam pon tanglo. Sitame alangli ke longri longpat khei apharman si kachesong pensi apran kedam nanglo, apran chipilo. Pulote nangli ahin pen kopilo puji Karbi Anglong arat aphan? Neli ahin pen pudunji abang ke, neli po khei apharman an si lapu-an pensi kithi apot neli kachiningri dunji abang ke, nelitum non mata charli voilang lapen momo sita neli po amen, neli po aphan kachikormo thekbomji aphan laba statue sitame nangpupi vek nangji. Lapen council pen sitame, state government pen sitame nangrap vek nangji pusi neli ahin pen chiningri dun. Lalo, la, alangli sitame ilitum karlitang, ilitum kachinghon anokbe lo, alangli Phangcho sangho, hala apran kedam, la chethe kechivung labangso adim along thotsi ajat no alangli ke kithi pangtar pu kali, konane, kopine dokai dari deng pen le kithi pu ta kali, kopine kaprek alam ki along le kithi, train accident, kopine lason accident, kopine lason ta kali. Alangli kithi ke lake anu nangli neli ilitum akhei aphan, Karbi pu akhei, Karbi alongri apharman si alangli kithi apot, alangli achethe kechivung adim along amatsi statue sitame mate labangso tiniali along amen irponsi, statue sitame selam pon nangji pusi pu ani pen pu alangli, alanglitum aserjang lapen pu alangli a-ong arnam sitame nangthan nangpachini dunlo. Ahok lo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ilitum akhei aphan ke bang ipupu, latum ke tingni dapik laso akhei ke malomso hur chodutpo aphi ke ingsamri titi pu lasonsi ilitum aphan ke nangpupu. Sitame non abang ke ilitum chetheklonglo, ilitum akhei ta non abang ke penang an labangso kesung parsi non abang ke chechini bomlo, non abang ke khei kachingrum abang khei kachinghon angthek ilitum non chetheklong bomlo. Lasi labangso ke kaike mata katingni ne detji aphan ove kimi non kevangji lang ove kimi atum sitame labangso akumlin theklonglo pute kopi pusi athema ilitum UPDS kachesong punon, KNLF kachesong punon, kaprek kaprek kachesong punon, ilitum akumlin masi theklongle, ilitum theklongji ta, ilitum Ru Semson Sing Ingti akumlin si ilitum chinilo. Lapen non ove kimi atum ta lasi chini bomlo. Komatlo pulote lake Ru Semson Sing Ingti akumlin. Sitame Halaso kachesong ahut, khei longri kachesong ahut atum dopiklang sitame alanglitum akumlin avedet apotsi non ove kimi atum chinine, lasi lason athaksi laso katengnedetji aphan, ilitum akhei kachingri thekji aphan, kachinghon, kaike mata kachinghon thekverji aphansi, labangso akumlin sitame ilitum kalitang kachinghon nei ilitum anokbe lo, Phangcho Sangho akumlin sitame ken labangso Phelangpi atini ali along masi kimrang pon pen, labangso statue selam pon pen, ilitum kaike mata ning chingduk ponver pen karcho pon, aningkanvang sitame ilitum karcho pon pensi ilitum ladak, ilitum labangso chikimo asai sitame ilitum deng ponver nang. Chorolo media hoi pen nelitum aphan dak kahumri apot aphrangsi nanglitum aphan ning aklong pen kardom pilo. Nelitum ke non kachevoijoi mate khei longri longpat abarman ajoine pen along kethidun lot ke lake neli ke neli punu apok lo. Neli punu atum korte banghini vet, latum kachinghon kachelang anta dorde sitame neli po ta chevoi ik-etlo. Nelitum ko-an nening chethe, nelitum lahenlo. Nelitum hem isi pen akesar pu nelitum ta kachinghon thektik. An sitame alangli khei longri longpat methang Karbi ahavar ahapat methang alongle chelong nangji, itum ta munsam pen kedolongji aphan pu ajoine bang rat atum pen dun nangji pu pen ajoksi alangli sitame dunjuilo lapen chesongdunlo. Lasi alangli sitame hadak ala aklong, adim aklong along kachevoi alam ke nelitum ke, neli rong ke, neli ke lapu Jirikindeng, Taseng, Piching Sandar anasi neli rong, neli kek, ama chijinine nelitum ke the Christmas apor lo amatsi nelitum ke Christmas akam kacheklem haladak. Amatsi klembomlo, nerlo sini aningkanvang asonsi donrap purjal pen ta ning isi ning arong aji jibon pusi chitinsi nelitum ta ning arong pen hadak klemlo damlo. Sitame ajo apor ta khobor longle, nelitum chelongle. Ajo baji throksi nerkep apor ansi neli ke khobor kachelo. Athe kedo chiheloving amat. Lapen phone tame neli langle. Lapusonji pu neli phodunji pu chichininedet ajoine neli langledetlo. Sitame neliphan donrap angbong pen khobor vanglo. Neli po angjirpi, adak vam abang, alangli Nisde Phangchopi, alangli chor, neli lokhai si neliphan phone nang contact lo. Munhei pu, pilo lokhai pu. Chirim ongsar akhobor long ma pulo. Neli punu aphan pusi. Amatsi longle lokhai nelitum pi apot pu. Neliphan direct amat nangthandet ke matha, mane tongdedet na, mane menmen aning duk-ik na, pu amatsi alangli nangthan haihedetlo, amatsi areng ahu sotanglo pusi nangthan chotlo. Si neli chor aphan pulo. Ne punu areng ahu sodun dak tangho, itum kachihung kachelangdun nangji aphan dun nang pulo. Anke ako nelitum laso kachesik bom, pe ari kachingthang bom, dak gari halason non hala baya kerop kerap chot sita dam-i nang pu chesik bom ahut. Ako khobor alangli thuvoilelo. Alangli khobor nangpithu abang ke lake Sar-ikbi, Boterang Langso amondoli alangli. Lasi phone nang contact thulo, nangli punu ave-iklo pusi karjulong ti munhei pusi neliphan pachinilo. Ke neli ta neli ning hondukpiklo. Kopuson pen lo ma lapuson kephodundet ke pusi neli ning duklo. Amatsi matha thekthe pin pen pu-ansi chiru charnap pensi tovar chevang bom. Dak neli punu ahem pinu atum aphan nangkachihumriji aphan kevang ta chiru bom vang bom pensi neli dak nangchepalelo. Baji serkep, baji kep anlo neli dak nangkachele. Anke thangta chininesi pu-ansi neli pinu atum pen, mumar atum pensi la-ansi tot phrongsi, nelitum ta manghu phrongsi, imahang chelang phrong chotlo, lapulo jo. Lasi neli kachiningridunji ke, kenangsot, pima Karbi khei mesen nangji lapen longri longpat chelong nangji pu rat pen akachesong alongsi ne punu tame akai kejang mate atiput kedamlo apot, mo pen ne bong lapen ne pinu atum kaningje ason thakthaksi labangso statue akumlin ke nangselam piponvek nangji. Lapente alangli khei along rat apharman kachesong longle, lahai apharman pensi kachesonglo, apran kedamlo apot, ili Karbi akhei ke kai suri kai ko-an akai langma Karbi atum kedolong labangso pirthe rure tik an sitame alangliphan kachikimo ponver nangji ke akenangsot lo pusi neli nanglitum aphan choningri dunlo. Athe alangli tame khei apharman si alangli apran kachipidetlo ke. Lapen akungthe neli choningri dun parpikji kethe keding atum sitame, non ke nepinu tame, kosonsi keklem lang, nemu mar aphan kachelana kachelahon thek alang ma, nemu atum ta biskre yangse lang, alangli tame kethe si the-oi chot, arta avepin lang, ningkan 16 anvet lang, kacharli nerkep angdeng vet lang. Tangte neli punu, akai arni pen ta plang-o pu kali, choklem chotiki chonghoi pen chotsi neli mumar lapen alangli chorlo neli pinu aphan ta kacholana chot. Si pini arni kiri karlampi abang si avedet pulo tangke kopusonsi labangso ahem arit kethir thek lang lapente lahai mumar atum aphan tame kapacharli thekji lang ma. Apot lasi kethe keding atum aphan kachoningriji ke lahelo, alanglitum akai along eke alanglitum si pima khei longri longpat apharman si alangli ajibon kedamdunlo apot. Lasi alanglitum aphan dor plup patenglo alanglitum aphan. Alangli neli punu kachinghon asonthot si alanglitum sitame Karbi tangte Karbi pu-an atum ke chinghondun rappet nangji pusi neli ke choningridunlo. Pima hem